Selâm aleyküm, efirde Gönül gönülden programması ve men sizlerni bugünki musafirimiznen tanış etmege isteyim, bu şaire Emine Üsein. Selâm aleyküm, Emine hanım. Aleyküm selâm. Emine hanım, programmamızda öyle bir adetimiz bar, er bir musafir özü özüni tanış ete, öz aqqında ne aytar ediñiz, özüñizni nasıl tarif eter ediñiz? Ne aytmaq mümkün? Men bilesem, sadece Allahnıñ qulu olam. Ve İsra suresinde 53-nci ayette Alla Taalâ öyle buyurğan, Qullarıma ayt, aytsa, güzel söznen aytsınlar. Ve böyle aytmaq mümkün, Men sadece Alla Taalânıñ buyurğanını yapmağa tırışam, güzel sözlernen işte icadımnı meydanğa ketirem. Güzel, insanda güzel yüzdür, yüzde güzel közdir, amma insanı insan yapqan sözdir, böyle aytmaq mümkün. Yani tilniñ güzel sözü aqar. Aqsa da, qayda barsa, güzel, dülber çiçekler açar, böyle aytmaq. Maşallah, maşallah. Ya şiirlerge kelgende, sizni nasıl mevzular daa çoq raatsız ete? Aslında mevzular çeşit türlü ola bile, amma eñ müim mevzu, men bellesem, aşqtır, sevgi, ilâhiy aşqtır. Aslında sevgini da, sevgi bu dünyanıñ yaratılış sebebidir. Allanıñ ilk ğayesi bu, bu dünyanı yaratmaq içün ilk ğayesi aşq olğan ve birinci şeyni bu, bu nurnı yaratqan. Aşq er bir insannıñ içinde bar. Çünki bu aşqnı Allah öz ruhundan bizge üfledi. Aşq insanğa tek erkek ve qadın arasında degil, insan insannıñ arasında, yani göñül ve göñüller arasında aşq, bu eñ böyle tabiiy aşq. Yani cinsiyette, göñülde cinsiyet yoqtır. Göñüller arasında aşq, böyle bir aşq, men bellesem, menim şiirlerimde aks oluna. Aslı da pek güzel, kerçekten de pek tesirli. Ya zamandaşlardan, ya da bizim klassiklerimizden kim siz içün ocalar oldı? Alla maña qısmet etti büyük eki klassiklerimiznen tanış olmağa, bu rahmetli Riza Fazıl ve Şeryan Ali şairimiz. Riza Fazıl, Riza Fazıl menim içün Ebet, ustaz. Böyle bir ustaz ki, ustazdan da ğayrı bir dost olaraq oldı. İç bir vaqıt yoq sözüni men ondan eşitmedim. Ne vaqıt telefon açsam, sağlığını işte sorasam, Riza ağa, mümkünmi kelmege sizge? Ebet, ebet, er vaqıt tek ebet sözüni eşittim. Onnen Bir qaç saat çalışa edik. Bazı vaqıt egertim qafiyeler kelişmese, başqa işte satırlarnı qoşsa ya da qafiyelerini deñiştirse men açuvlana edim, dedim, Riza ağa, ya da bu menim fikirlerim da, yoq, öyle olmaq kerek, qafiyeler yerinde olmaq kerek degen edim. Kene de til tapa edik. Riza ağam çoq büyük iş yaptı menim içün. Mına bu Kefe lâlesi degen kitabınıñ muarrirligi oldı, muarriri oldı. Şiryan Ali, Alla oña çoq uzun ömür bersin, saqta yaşay. Men oña eki ayda bir kere bir baqam. Baram, ziyaret etem, onen beraber edebiyat aqqında laf etemiz. Şeryan Ali İlham klubunda işte dersimizni başlağanda er vaqıt bizge ayta edi, icat etken insannı ya da şairniñ. Qalbi temiz olmaq kerek. Bu söz, birinciden, şair degende bu, bu satırlar menim aqlıma kele. Bahtlı insansıñız, yanıñızda öyle insanlar bar ve bar edi. Ve mına siz aytıp keçtiñiz, bir qaç yıl evel siziñ kitabıñız, mına Kefe lâlesi kitabıñız çıqtı. Bilesizmi, meni bir kereden serlevası celp etti ve ne içün, mına baqıñız, Kefe lâlesi, ayrıca lâle obrazı sizni celp etti. Kefe lâlesi, bu halqımıznıñ ruhu, maneviyatını kördim bu çiçekte. Lâle sözü arap ariflerinen oqusaq elâl sözü oqula. Yani elâl ve elâllıq bu İslamnıñ remzidir. Ve lâle çiçegi, lâle çiçeginiñ bir dalı, bir soğanı, bir çiçegi bar. Yani bu Allahnıñ birligini köstere, tevhidini köstere. Mına, misal içün, satır sizge getirdim, bir satır oqusam. Bir soğanda bir dal, bir çiçegi bar, Lallı perdelerin leblerin açar, Vahdetniñ vucudı, yücelligi bar, Aslın asaletin sevgenlerge yar, degen satırlarnı oqumaq. Maşallah. Kefe lâlesi kitabında bir çoq meraqlı şiirleriñiz bar. Oqucılarğa ne bildirmege istediñiz? Kene de ilâhiy aşq, ilâhiy aşq, Allahqa yaqın olmaq. Al, kim Allahqa yaqın olsa da, onıñ ruhu küçlü ola. Onıñ içün Allahqa qaytmaq, İslamiyetke qaytmaq. Bu, bunı men kördim. Mına, Türkiyeden bizge kelip, ne qadar bizim yoq etken camilerni kene de tiklediler. Onıñ içün, men bilesem, böyle kibi ruh köterici, böyle İslamğa yaqın bir kitap kerek edi. Onıñ içün bu etrafta men ilhamlanıp yazdım. Meni ayrette şunı qaldıra ki, mına daima dinimiznen bağlaysıñız. Bu, kerçekten de, mına doğru aytasıñız ve böyle fikirlernen atta meni ruhumnı köteresiñiz. Ve bu kitaptan bir de bir şiir oqusañız, epimiz pek memnun olurmız. Yahşı, mına Kefe lâlesi degen endi serlevası olğanı içün Kefe aqqında şiirni oqurım. İstanbul bağçada lâleler saçar, Dostuna aşq ile qalbini açar, Göñlüni vermekçün eyledi duçar, Ey, dostum, sendedir Kefe lâlesi. Kefe bayırları dertten boş, çatlaq, Üzülgen lâlesi Taptalğan yapraq, yarım asır saqlar soğannı topraq, Ey, dostum, sendedir Kefe lâlesi. Aşq yarası siyah, lebleri lallı, Ah, qaşları elâl, yanağı allı, Küneştay nurları sarı ve ballı, Ey, dostum, Sendedir Kefe lâlesi. Cümle aşıqlarğa candan yar oldu, Dertli olğanlarğa cefakâr oldu, Göñüller meskeni ğam ve nar oldu, Ey, dostum, sendedir Kefe lâlesi. İstanbul lâlemni elime berdi. Kefe bayırları kene yeşerdi, Quruğan toprağı rahmetke erdi. Ey, dostum, sendedir Kefe, mendedir Kefe lâlesi. Maşallah, maşallah. Ya baqıñız, Emine hanım, bir çoq icadiy insanlar, bilesizmi, özüni daima tenqit eteler. Ve bu doğrumı ya da yoq? Tenqit, bu tabiiy şeydir. Amma tenqit etmek canını ağırtmaq degil, icat seviyesini kötermek lâzim. Bunıñ içün, ebet, böyle güzel bir tenqit, professional şekilde tenqit olsa, men bilesem, icat etken adam da onı qabul eter. Ya bizde bar öyle professional tenqit? Yazıq ki, yoq. Mına men. Soñki bizim tenqitçi bu Safter Nagayev edi, rahmetli. Ya bilesizmi, halqımızda daa bir şey bar, ne içündir bir çoq saalarda biz bir-birimizge destek köstermege aşıqmaymız, aksine bir-birimizgini tenqit etemiz. Ne içün öyle ola? Bundan biz nasıl çıqmaq kerekmiz? Nasıl aytsam eken, men belesem, sabır degen şey yoq belkim, ya da edepsizliktendir, belkim, ya da, ebette, birisi icat etmek istey, amma nasıl yapmaq onı usulını da bilmey, onı şekillerini bilmey, ya da daa vaqıt degil, ya da ösmek içün vaqıt kerek, bir eserni meydanğa ketirmek içün vaqıt kerek. Misal içün, menim, men icat etken 2006 senesinde başladım yazmağa ve tek 2009 senede men birinci şiirimni neşir ettim. Yani arada üç yıl keçti. Emine hanım, yani üç yıl keçti ve soñra siz şiirlerinizni öyle derc etmege başladıñız. Yani siz özüñizni talil ettiñiz, tek böyle etip. Tek böyle degil de, icat etken insanğa ustaz kerek. Gençlerimiz bazı vaqıt utanalar ya da aksine özüni alıp baralar. Ustazlıq kerek, yani oca kerek. Mına men, misal içün, oca kördim. Em Riza ağa rahmetli maña ustazlıq yaptı, em de şimdi Şeren ağa bar. Onıñ içün çoqusı bizim yaş gençlerimiz ustazlarğa, ocalarğa muracaat etmeyler. Onıñ içün men bellesem, bu bir sebep bardır bunıñ. Meselâ, kimlerge, mına sizge kelip kelseler, öyle mümkünmi? Ebet, mümkün. Sizge de muracaat ete bileler. Eger genç icatkâr böyle israrnen böyle davransa, kelip kösterse, em de göñülde bu olsa, o körüne ki, eger tam göñülde olsa bu istek, o mıtlaqa bu bu ceryan çıqacaqtır, men bellesem. Ya siz şaire olaraq ana tilimizde yazğanda qıyınlıqlar duyasıñızmı? Ne içün sorayım, bilesiñizmi? Atta bizler bugünki künde mına tercime etkende metinlerni sadeleştirmege tırışamız, halqımız añlasın dep. Bu meselede siziñ fikiriñiz nasıl? Men öyle aytar edim, qıyınlıqlar degil de, benim içün bu sırdır. Er bir yazğan şiirim bu sır menim içün. Yani er bir şiirde men aqiqatını aramaya tırışam. Em de bu aqiqatnı tapsam, sanki dersiñ bir zerre aqiqatnı bulğanını quvanam. Tilni, elbette, men alâ da ögrenem, çünki bu Bu büyük bir okean menim içün. Onı ögrenmek ömür de yetmez. Çünki til on yılda ya da yüz yılda şekillenmey, o biñ yılda şekillene. Onıñ içün şiir, şiirni, şiirde aqiqatnı arasañ, Allahnı arağan kibi olasıñ. Bazıları şiir yaza, bazıları şiir oquy, bazıları, bazılarğa da bu şiir bir sır kibi qala, öyle de bir şey bilmeyip, öyle bu dünyadan keteler, men bellesem. Elbette, luğatlarnı qullanam, çeşit türlü, em de internet luğatlarını, em başqa tillerge muracaat etem, özbek tili, azerbaycan tili, türk tili. Bunıñ içün insan ya da icat etken insan er vaqıt aramağa, tırışmağa, sırnı açmağa areket ete. Ya baqıñız, Emine hanım, biz bilemiz, etrafımızda til müiti yoq ve tilimiz kerçekten de öyle inkişaf ete, amma biz isteyik daa çoq inkişaf etsin. Böyleliknen tilimizge öyle ümüt, kelecegi, tilimizniñ kelecegi barmı? Ümüt er vaqıt bar. İnsan bu dünyada yaşaymı, ümüt bar. Men bellesem, Qırımda qırımtatar olıp yaşamaq, ümüt etmektir, yani tirenmektir. Bugün ümüt etmek, bu tirenmektir, men bellesem. Milliyligini er bir ufaq-tüfekte köstermek, adetlerde. Dinimizde eñ, eñ esası bu dinimizdir. Tek sadece ümütke yardım etmek kerek. Özümiz yardım etmesek, ümüt öyle de ümüt etip yaşasaq de o yetmey. Yani dinimiz bizge yardım ete bir taraftan, adetlerimiz bizge yardım ete. Rahmetli Seyran ocanıñ sözlerini hatırlayım, Milliligiñ azbarda yaşağan köpekniñ lağabından başlamaq kerek, milliligiñ. Yani lağabı qırımtatarcası olsa, sen qırımtatarsıñ, öyle demek mümkün. Amma mına yaqında bizde de Adalet degen köpegimiz sekiz küçelek dünyağa ketirdi, biz pek quvandıq. Ve başqa sözlerini de er vaqıt hatırlayım. Bu Gasprinskiyniñ sözleri, Eger te milletine yardım etmek isteseñ, fayda ketirmek isteseñ, qoluñdan ne kelse, onı yap degen sözleri bar. Men bilesem, epimiz buna qulaq asmaq kerek. Ya mına til müitini yaratmağa ne keder ete? Bilesizmi, bir çoq insanlar ana tilimizde laf ete, amma bu alışqanlıq bugünki künde ale de yoq. Men bilesem, bu insanlarda şuur degen şey yetişmey. Şuursız insan yaşay, aslında aqlına kelmey, men kimim? Allah meni qırımtatar olıp yarattı. Ali degen adını berdiler. Men qırımtatarım. Ya sen ne yaptıñ qırımtatar olmaq içün? Bazı bir mezepler bizde bar, til müim degil deyler. Amma men bilesem, bu doğru degil, çünki Allah bizni qırımtatar olıp yarattı ve eger de biz bu Allahnıñ yaratqanını işte közetmesek, Allağa qarşı demek aytmaq mümkün, yapamız. Ve elbette, tilimizni bizge balalıqtan aşılaylar ve siziñ icadıñızda öyle bir ayırılmaz bir qısmı bu bala edebiyatı, siz bala şiirlerini de yazasıñız, biraz bu aqqında tafsilâtlıca añlatıñız. Ebet, bala edebiyatı mına daa on yıl evel acınıqlı alda edi. Mına men özüm yazğanda bala şiirlerden başladım. Bu, elbette, yengil olmadı. Bayağı bir üç yıl devamında mına azırlıq kördim. Balalar içün yazmaq, şimdi mına bala edebiyatında, Allağa şükür, tek şiirler degil, em ikâyeler yazıla, em masallar yazıla, em pyesalar qoyula, yazıla da qoyula. Maşallah, bizde pek çoq müellifler peyda oldı. Men özüm, mına, mağa eger eki, nu, bir sual berseler, siz neçün mına balalar içün yazasız, ne sebep oldı, men er vaqıt eki sebebini aytam. Birinci sebep bu, rahmetli qarbabam Zeytulla Albatlı, o da bala şairi edi, amma o tap 76 senesi keçingen edi, biz onı körmedik. Amma ondan bir kâğıtçıq qalğan edi. Kâğıtçıqta da kitabınıñ qapağı, resimi bar edi, baar gönceleri. Ona baqıp, men ğururlana edim. Mına bu birinci sebep, amma bu er şey böyle añsız şekilde. Ekinci sebep, bu menim talebelerim. Men başlanğıç sınıf ocası olıp çalıştım, amma rus tilinde ders bere edim. Soñ insanda vicdan degen şey bar. Vicdan sesini eşittim. Menim sınıfta qırımtatar balaları otura edi. Ve nasıl olıp da men qırımtatar olıp da qırımtatar balalarına rus tilinde ders berem? Vicdan sesini eşitken soñ, elbette, men ciddiy tüşündim ve zenaatımı deñiştirdim. Öyle etip tilni da men icat vastasınen ögrendim. Ne güzel. Ya balaçıqlarımıznı kitap oqumağa, ana tilimizde oqumağa celp etmek içün neler yapmalımız? Bugünki künde internet zamanı, bizim balalarımız bütünley gadjetlerde oturalar. Men bilesem, bugüngi bu zemaneviy zamanda tek internet vastasınen kitapnı böyle taqdim etip ögretmek mümkün. Mına, içtimaiy ağlarda reklama, haberler berip de, ana-babalar bunı körip de, mına, çoqusı mına bugün. Qırım Junior degen bizde internet saytı bar, Fidançıq aile merkezi bar, olar böyle şekilde çalışalar. Men bilesem, tek mına bu zemaneviy ayatta olğan tehnologiyalarnen beraber mümkün balalarnı kitapnı oquttırmaq. Yani balaçıqlar mına siz aytasıñız, ders bere ediñiz, balalar, balalarda kitap oqumağa adet barmı? Nasıl siz tüşünesiz? Aslında pek az. Pek az, amma göñülde olsa, balanıñ göñülde olsa, o oquy. Mına mende bir talebem bar, er vaqıt bir kitabın yanında taşıy, er vaqıt. Rus tilinde olsun, qırımtatar tilinde olsun. Atta qırımtatar tilinde de oquy. Evet, evet. O qadar, yani bir 20, 30 balanıñ içinde bir, bir bala öyle, men bilesem, bardır. Yani kelecegimiz bar, eger öyle balaçıqlar olsa, kelecegimiz bar. Şunı da sizden soramaq isteyim, ya nazmden ğayrı, icattan ğayrı nenen daa oğraşasıñız? Cemaat işlerinen, mına biz mına beş, altı yıl devamında İstiqbal degen teşkilâtımız bar. Biz balalar içün çeşit türlü konkurslar, yarışlarnı teşkil etemiz. Tasil, aq-uquq ve böyle medeniyet meselelerde yardım etmege tırışamız. Ve öyle güzel bir leyhañız bar, bir zamanda bar eken. Bu leyha da biraz tafsilâtlıca añlatıñız. Bu yıl asıl da olacaqım? Nu, ebet, biz planlaştıramız bu yılda da keçirmege. Eki kere biz keçirdik. Pek güzel masallar keldi, kele bizge, çoq masallar kele. Ve eñ esası siz olarnı sanlaştırmağa tırışasıñız. Ebet, ebet, olarnı neşir etmege ve bu birinci turda, ekinci turda balalar özleri bu masalnı sanlaştıralar ve seyircilerge köstereler. Bunda bütün aile iştirak ete. Men bilem, nasıl duyğular ola. Bu pek güzel ğaye ve elbette, Allah sizge nasip eylesin bu ğayeni kerçekleştirmege, çünki bizim ailemizde de iştirak etken ediler ve men bunı hatırlayım, nasıl bütün aile, balalar, er kes bu sanalaştırmanen oğraşqan edi. Bu, bu yarışta tek bala degil, bu aileviy bir yarıştır. Ana-babalar, qomşular, qartana, bitalar, er kes iştirak ete. Birisi kiyimlerini tiktire, birisi qoqlarlarını yaptıra, birisi daa bilmem bir şey yapa. Yani er kes bu yarışta iştirak ete. Emine hanım, keliñiz, bugünki künümiz aqqında da subetleşeyik. Bilemiz ki, ağır künlerni yaşaymız. Ve men bellesem, Mına icatkâr insanlarnı ve asıl da bütün halqımıznı olğan vaziyet ratsız ete. Ve bugün sizler neni yazasıñız? Ebet, biz epimiz şimdi kene böyle zorluqlar çekemiz ve halqımız kene küreş ete. Men mına aytqan edim, Qırımda yaşamaq içün, qırımtatar olmaq içün ümüt etmek kerek. Yani bizden bu soñ ümütini bile almaq isteyler. Ümüt etseñ, bu cesarettir bir taraftan. Yigitke er yer meydandır, amma ümütsiz insanğa zindandır. Bunıñ içün ümüt etmek kerek ve men mına bu yıl kene bir cıyıntıqnı çıqarmaq niyetteyim. Adı da Ümüt yaşatqanlar olacaq. Çünki taqdirimiz öyle, halqımız ep ümütnen yaşay, ümütni yaşatalar. Aslında dünyanı ümüt yaşata. Onıñ içün halqımıznıñ derdi ne olsa olsun, amma ümüdi Allah olsun demek isteyim. Ve mına sizge bir şiirimden oqumaq isteyim. Saqın mennen vedalaşma degen şiiri bu. Bizim mına qırımtatar balalarını işte apiske qoyalar. Bu mevzuda, bu mevzu meni şimdi pek raatsızlay. Onıñ içün böyle mevzuda şimdi şiirler yazam. Em kitabım da bu mevzuda çıqacaq. Ah, canım, saqın mennen vedalaşma. Ah, canım, bu saba ayrılıq küneşni uyantmaq istey, qollarını uzata. Qaranlıqtan çıqqan ayrılıq nuru seni, meni aydınlata. Közleriñ közlerime aşıqıp baqa, sadaqat baqışıñ vedalaşmaq istey. Amma menim közlerim saña baqıp ayta, Ah, canım, saqın mennen vedalaşma. Ah, canım, bu saba ayrılıq asretni yaşatmaq istey, qollarını uzata. Ne bu avtozaknıñ camı, ne bu yol, ne bu zaman, ne bu asret bizni ayıramaz. Közleriñ közlerime ve aşıqıp baqa. Asret tolu baqışın vedalaşmaq istey, amma menim közlerim saña baqıp ayta, Ah, canım, saqın mennen vedalaşma. Ah, canım, bu saba ayrılıq qalbimni acıtmaq istey, qollarını uzata. Acılardan alevlengen ayrılıq ateşi qalbimde yana, Yüregim, yüregim içinde saqlana. Sadaqat qalbiñ vedalaşmaq istey, amma menim qalbim saña ayta, Ah, canım, saqın mennen vedalaşma. Bu saba ayrılıq küreşni yaşatmaq istey. Qollarını uzata. Oğlumız qorqudan soray, Qayda alıp keteler sizni, baba? Ah, oğlum, saqın qorqma, bu ayrılıq küreştir. Küreşte küneş ve ay aylana. Seniñçün, menimçün, epimizçün. Bu küreşniñ ümüdi saña emanet. Saqın, oğlum, berme duşmanğa. Bu saba ayrılıq kendimni unuttırmaq istey. Qollarını uzata. Maqas kibi kese sesimni, yolumnı, bağımnı, tamırımnı. Amma qopmay. Qopmay. Daa sıq bağlana. Közlerin közlerime aşıqıp baqa. Bu soñ baqışın degil. Bu soñsuz baqışın. Mana ayta. Ah, canım, emanet ol Allahqa. Maşallah. Pek küçlü şiiriñiz. Maşallah sizge. Bu şiirni şimdi bu yıl bir cıyıntıqnı azırlaymız. Bu bugünki künde zemaneviy müelliflerniñ eserlerini, nesir ve şiirlerini bir cıyıntıq çıqarmaq isteyik, em eki tilde. Ve şimdi mına iş alıp barıla ve Valeriy Demidenko degen şair bu şiirni tercime etti ve o qadar güzel em ukrain tilinde eşitile, sizge oqumaq isteyim. Ne güzel, buyurıñız. Tilki ne proşçaysa. Ah, duşi moyi, Цим ранком розставання, З благанням палка руки простягає, Прокинутися кличе сонце, І з мороку торкнувся нас з тобою Розлуки промінь. В очі я вдивляюсь, Твій погляд відданий прощатися жадає, У відповідь мої благають очі. Ах, душі мої, тільки не прощайся. Ах, душі мої, цим ранком розставання Воліє нашу тугу відродити, До нас без жали руки простягає, Але ні скло холодне автозаку, Ні шлях цей навіть час і люта туга Не в змозі нас з тобою розлучити. Квапливо в любі очі я вдивляюсь, Прощатися хотів сумний твій погляд, У відповідь мої благають очі. Ах, душі мої, тільки не прощайся. Ах, душі мої, цим ранком розставання, Воліє болем серце уражати, Вогонь розлуки спалахнув від болю, Палає в серце, але ти в безпеці. Від полум'я твоє прикрию серце, Воно з моїм прощатися жадає, У відповідь мої благає серце. Ах, душі мої, тільки не прощайся. Razluka хоче відновити вранці І боротьбу відструй чужі руки, А син наш перелякано питає, Куди увозять люди вас, мій тато? Ах, сину мій, ти тільки не лякайся, Разлука боротьби звичайний прояв, Як сонце повертається і місяць для нас, і для тебе, і для мене. Цієї боротьбі плекай надію і ворогу не віддавай ні за що. Разлука зранку простягає руки, і прагну, щоб забув себе назавжди, як ножиці віддяти хоче голос, мій шлях, мій взаємне коріння, але ні в змозі відсікти вони не рвуться, а до душі міцніше приростають. Я з поспіхом в твої вдивляюсь очі. Це не останній відданий твій погляд, він несконченний. Очі вимовляють. Хай береже Аллах тебе, о, душе моя. Maşallah, Emine hanım. Emine hanım, meni şunı, şu ayrette qaldırdı, bilesizmi, ukrain tilinde tercümesi bar ve böyleliknen mına siz kibi şairler öz qaleminen öyle bizim vaziyetimizni añlatasıñız. Bu da mına küreşimizniñ ayırılmaz bir qısmı. Çoq sağ oluñız sizge. Bu şiirni Valeriy Demidenko degen şairimiz tercime etti. Men, ğaliba, aytqan edim. Allah ondan razı olsun. Men onen bağlağanımda ayttım, böyle, böyle, böyle bir cıyıntıq çıqarmaq niyettemiz. O dedi, mıtlaqa men nas mına elimden ne kelgen men yardım eterim, dedi, yoq demedi. Maşallah. Em de ondan da ğayrı başqa tercime etken şaireler bar. Yani ukrain tiline. Ek, ukrain tiline. İnessa Donnik, Olena Makarçuk degen tercime etken şaireleri. Yani mına böyle icadiy insanlar bizge, epimizge öyle ruhumıznı kötereler ve kerçekten de küç bereler. Emine hanım, ya bugünki milliy areketimizge nasıl qıymet keser ediñiz? Milliy areket degende, bazılarımız özüni saymayıp, başqasını tek közüne alalar, yani özleri çette qalalar. Milliy areket bu, men bellesem, er bir qırımtatarıdır. Milliy areketçi olmaq içün er bir qırımtatarı olmaq kerek. Başta bir men Kimim? Men qırımtatarım. Men bu adını taşımaq içün ne yaptım degen sualine ne aytacaq o? Nasıl cevap berecek? Milliy areket, men bellesem, bu eñ birinciden bugünki künde tilni saqlamaq. Yani bugün bizim derdimiz til olmaq kerek. Şekiller çeşit türlü ola bile, şekiller. İcat etesiñmi sen, ya da biznesnen oğraşasıñ, ya da başqa bir seviyede çalışasıñ, amma epimiz ailede ya da halqımız bir yerde toplanğan bir yerde qırımtatar olğanını unutmamaq kerekmiz. Er vaqıt ana tilimizde qonuşmaq kerekmiz. Ya sizde qaydan o qadar mına milletseverlik, Vatanğa öyle sadıqlığıñız, kim sizge bu duyğularnı aşladı? Böyle şiirler yazasıñız. Ailem, ebet, ailem. Ebet, qartana ve qartbabam er vaqıt, mına qartbabam rahmetli Qırımğa qaytacam, o Baydarlı edi ve qurucılıqnen er vaqıt, ne qadar ev qurdı o. Ve soñki evini de Baydarda quracam degen edi, bu laf er vaqıt mına aqlımda qalğan edi bu lafnı. Ya sizge ne küç bere, bilesizmi, bir çoq halqımız, şimdi vatandaşlarımız, bir çoq vatandaşlarımız qorqu içinde yaşay. Ya siz mına böyle şiirler yazasıñız. Qaydan bu küç kele? Qorqmaq bu esarettir, men bilesem. Qorqmasañ ve ümüt etseñ ve buna ıntılsañ, başqaları da körer. Yani, baqıñız, şer de bar, er de bar, amma aqiqat ortada. Yani şer de bitmez, er de bitmez, amma aqiqat ortada ve bu aqiqatnı er kes köre. Bu aqiqatqa inanmaq kerekmiz. Eger de biz bu aqiqatqa inanmasaq, biz başqalarğa boysunacamız. Amma biz başta bir kendimizge inanmaq kerekmiz. Allah'ın yolundan ketsek de, qararını sen özüñ bereceñ. Onıñ içün bunı yapmamaq içün, yani başqalarğa boysunmamaq içün başta bir özüne inanmaq kerek insan. Emine hanım, ve sizden daa bir şiirni, daa bir şiir oqumaqnı sizge rica etem. Çünki, bilesizmi, sizni diñlegende men taaciplenem, Vatanımızda, Qırımda böyle şiirler bar eken, böyle şairler bar eken. Sağ oluñız, Elmaz hanım. Dualardan avuçım qapanmay. Bu mende bir şiir bar edi, Zindandan oğluma mektüp. Bu ise Ana, ana öz oğluna mektüp yaza. Ah, oğlum, gece oldı. Dualardan avuçım qapanmay. Yuqu kirmey közüme. Gece içinde ümüdim büyüktir. Ruhum seni tüşüne. Qalbim seni qayğıra, göñlüm ise mektüp yaza. Oğlum, sadaqat bedenden ayrı olur eken, aqlımızdan keçmez, göñülde yaşar. Sadıq ol, evlâdım, başta kendine ve saqın duşmanğa sen teslim olma. Teslim olsañ, sadaqatını coyarsıñ. Ah, oğlum, sadaqatını coyma! Yigitniñ serveti vefalı yürektir. Ah, oğlum, saba oldı. Dualardan avuçım qapanmay. Qaranlıq geceni yeñmek istey, amma olmay. Közlerimde dünya nurlana. Bu alemde, oğlum, er kesniñ bir derdi bar. Seniñ ise tek derdiñ Allah olsun. Uzat ellerini, baq avuçına, dua et, dua et Allahqa. Allahqa dua etmegen bahtsızdır. Ah, oğlum, saqın bahtını coyma, Allah degenler bahtiyar olur. Bütün kün yağmur yağa bugün. Dualardan avuçım qapanmay. Saña yazılğan mektüp sılaq olmasın dep, cebim içinde tutam. Elimde ümüt, göñlümde acı. Ah, Allahım, bu ayrılıq acılarını berme, dağlarğa, taşlarğa men dayanırım bu ayrılıqqa. Bu acılar aqiqatqa dayana. Aqiqatta eñ büyük quvet Allahqa inanmaqtır. Ah, oğlum, saqın aqiqatını coyma, acı çekmegen aqiqatını bilmez, oğlum. Küz keldi, dualardan avuçım qapanmay. Azbarda qaranfilniñ yapraqları tökülmey, üstünde solıp qala. Dersiñ avadan soñ nefes ala ve kene, kene yaz avasını bekley, ümüdini coymay, ep Allahqa bağlana. Ey, Allahım, nefes almaq senden ümüt almaq kibidir. Ah, oğlum, saqın ümütini coyma, qaranfil kibi ümütini tek Allahqa bağla. Ümüt etmek nefes almaq kibidir. Ah, oğlum, pencereden yolğa baqam, dualardan avuçım qapanmay. Saña soñ sarılğanım ande añladım, sen menim güzel bir qalp, güzel bir ruh, güzel yürekli evlâdımsıñ. Qorqma, qara bulutlar çöker, oğlum, aydınlıq kelir, tebessüm qaplar yuvamıznı, şenlik sarar yüreklerimizni. Ey, Allahım, yeter ki sen oğlumnıñ yanında ol. Bir kün pencereden yolğa baqqanımda seni, seni, oğlum, körmege ümüt etem. Sen menim sadaqatım. Sen menim aqiqatım, sen menim ümüdimsiñ. Ah, oğlum, insanca şanını coyma. Qorqmağan insan Allahnı seve ve. duşmanlarnı bağışlay. Maşallah. Ümütlerimizni coymayıq. Emine hanım, ya hayatta kerçek qaramanlar barmı? Hayatta kerçek qaramanım bu menim babam. Babam degende mende atta yürek bile toqtay ve közyaşlarım çıqa. Babam menim içün er şeydir, menim içün. Ya edebiyatımızda sevimli qaramanlar, olar kimler? Edebiyatımızda bu Aslıhan, Aslıhan Eşref Şemizadeniñ poemasında. Ne içün aynı bu obraz? Çünki halqımıznıñ temsilidir bu. Er şey halqımıznen bağlaysıñız. Bu, çoq sağ oluñız sizge. Ve Qırımnıñ kelecegine dair nasıl ümütler besleysiz? Bugün halqımız, yani halqımızda er birimiz, er birimiz özümizge bir qarar qoymaq kerekmiz, ya da Qırımda qırımtatar olıp yaşaycamız, ya da Qırım qırımtatarsız yaşaycaq. Yani böyle sözler bar, ya ol, ya da öl. Yani biz ya da qırımtatar olacamız, ya da yoq olacamız. Yani kün fe yekün bu ol der ve olur. Eger de biz özümizge ol desek, olurmız, inşallah. İnşallah. Çoq sağ oluñız, Emine hanım. Sizge can yürekten minnetdarmız ve, elbette ki, icadiy muvafaqiyetler tileymiz, qalemiñiz iç talmasın. Sağ oluñ. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Hatırlatam, programmamıznıñ musafiri, şaire Emine Üsein olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, bizlernen daima meraqlı.